Phaidi, bahai khe ZPay no SHAREit bai nini kiching mare no share khaiwi nahanai. Puila swkang nwng nini SHAREit install ma khlainai, Play Store o thangwi ani already khlaijak, naidi. Obo o jaga ang click khainai. Oro click khaikha khe no bo loading wng tongo. Abono cancel khaina di. Saka o norok nukha na. Obo cancel hwnkha khe no o jaga o send hinwi tongo na. Send o click khaidi. Send o click khaikhe nwng select khaidi Android device, iOS device tongo, PC tongo. Hwnkhe nwng Android device hwnkhe Android o sindi. Tarpore hwnkhe nini o jaga o yang puila swkang tongnai video, photo, song, files, apps. Apps o thani, apps o thangkha khe nwng nugwi mano o jaga o. Oro ani kwbangma apps tongo. Oro ZPay o click khaidi. ZPay o click khaikha khe no send hinwi tongo tola o. Tola o naidi send. Send o nwng click ma khainai. Aboni yagulo hwnkhe o jaga o naidi, norok nugwi mankha na puila swkang open location. Open location o open ma rwnai, open Bluetooth click ma khainai. Obono nwng open khaidi. Open khaikha khe, while using this the app, obono click khaidi, allow ridi, enable ridi, location, aboni yagulo hwnkhe open Bluetooth, obono bo allow ridi, allow rikhe while using the app. Abo hai khe ma rinai nwng, aphuru hwnkha khe done ridi. Hwnkhe oro scanner phai no, scanner phaikha khe nwng oro nuknai nini je share khaimana borok ni aro receive o thangwi bono scan khaikha khe no wngwi thanai. Hwnkhe abo hai khe no nwng install khaiwi khlai manai. Hambai.